Muy buenas a todos, chicos y chicas, aquí Dan. Volvemos a darle cañita a la serie de Super Mario Land 2, donde la habíamos dejado en el anterior gameplay. Ya sabéis que nos hicimos la zona tortuga y creo que hoy nos toca la zona Mario. A ver, vamos a ver. Sí, efectivamente nos toca la zona Mario. Y si os parece, chicos, vamos a darle cañita, ¿vale? Nos vemos en un ratito.
Pues ya me desmuteo, chicos, ya hemos superado la zona Mario y de momento vamos genial porque vamos 100%, 4 de 4 y creo que no hemos muerto ni una vez, o sea que super worth it. Una cosita que se me había olvidado comentar, que lo quería comentar al principio del gameplay y se me ha ido la olla, era el tema de del orden de los niveles. Podéis hacer el orden que vosotros queráis, ¿eh? O sea, la cuestión es conseguir las 6 monedas y da igual si empiezas por la zona Mario o la zona Tortuga o la zona Luna o la zona que te dé la gana, ¿vale? O sea, mientras que las completes todas es lo que vale, ¿vale? Y nada, una vez dicho esto, daros a todos las gracias por vuestro cariño y por vuestro apoyo, como siempre, muchísimas gracias. Y ya sabéis, desde aquí, como siempre, os mando un abrazo enorme, un beso igual de grande y nos vemos a la próxima, chicos. ¡Cuídalos!